Шкулсене, ача сачӗсене, больницӑсене тата ытти социаллӑ объектсене ӑшӑпа вӑхӑтлӑ тивӗҫтерӗҫ-и? Районта, хулара пурӑнакансен ку енӗпе йывӑрлӑхсем сиксе тухмӗҫ-и? Ҫак ыйтусене паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура пӑхса тухрӗҫ. Кун пирки тата канашлура хускатнӑ ытти ыйту ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Промышленноҫ производствин индексӗ 7 уйӑх кӑтартӑвӗсемпе 92 процентпа танлашнӑ. Виҫҫӗмӗш кварталта производство хӑвачӗ ӳснӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес тапхӑрта ку кӑтарту хӑпармалла. Электротехника тытӑмӗ, апат-ҫимӗҫ, резинӑпа пластмасса туса илесси 1% ҫурӑ ытла ӳснӗ. Чапаев завочӗ ИЗВА предприяти пӗлтӗрхипе танлаштарсан самай лайӑхрах ӗҫленине палӑртрӗ республикӑри экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Ку предприятисенче ӗҫлекенсен йышӗ пысӑкланнӑ, шалу та хӑпарать. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче трактор завочӗ йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗрен те ку пӗтӗмӗшле кӑтартусене те пысӑк витӗм кӳнӗ. Лару-тӑру уҫӑмланма пуҫланӑ. Вӑл хӳтӗлев тытӑмӗ валли саккассем пурнӑҫласшӑн. Курганти машина кӑларакан завод продукцине малашне агрегат заводӗнче хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Электрохатӗрсем кӑларакан заводра авиаци валли продукци ӑсталама пуҫланӑ. Чылай пӗчӗк предприяти вӑтаммисен йышне куҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫулталӑк вӗҫленеспе производство индексӗ ӳсмелле. Долларпа евро пӗрмай улшӑнса тӑни, паллах, витӗм кӳрет. Анчах та ӑна эпир икӗ эрнерен ҫеҫ туйма пултаратпӑр, терӗ Владимир Аврелькин. Улатӑр, Элӗк, Шупашкар районӗсенче, Улатӑр, Канаш, Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисенчи коммуналлӑ тытӑм хӗле хатӗр мар. Республикипе илсен ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсен саппасӗ предприятисенче ҫителӗклӗ, 28 пин тонна кӑмрӑк хатӗрлеме ӗлкӗрнӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 370 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Парӑмҫӑсен тӑкакӗсем те майӗпен чакса пыраҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленмелле. Пурин те ӑшӑ пама хатӗр пулмалла, терӗҫ канашлӑва хутшӑнакансем. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Олег Якимов, Республика.